Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Nizere ko mumeze neza, murakomeye, namahoro ho muherereye. Jewe ni bon vraiment ndashima. Hama rero uyu munsi ndagarutse kubayagisha kandi aho inje kwishura ikibazo abantu benshi bagumye banyandikira. Nagumye ndonka ama message anyandikira, nivyo bampamaye atandukanye ati tubwire kuri ibi, tubwire kuri iki kintu, iki bimeze gute, duheyide kuri iki kintu. Ariko naravye ikibazo nabajijwe n'abantu benshi muri bo kurusha ibindi bibazo. Rero iki kibazo kivuga ngo ni gute umuntu yoza muri Australie, gute umuntu yoza how can I come to Australia? Niyo rero sije yuno munsi. Icambere ndashimira cyane abantu bakomeje kunyandikira mumbwira ati DS koribi nyene duhe video nkuko nyene nzanye iyindi sije shasha bivanye n'ikibazo mwambajije. Ndashimira bakomeje kuntera intege, abantu mwandika ati courage, ndabibashimira cyane abantu mukomeje kunsupportinga mu buryo butandukanye ya bintu nk'ivyo. Rero uno munsi ikintu nobanza kuvuga kuri iyi topic y'uno munsi nuko nobanza gusigura ku kantu kamwe. Nivyo mba muri Australie ariko ntabwo nkorera muri ibi bintu vy'amaviza ngiye gusigura kugira ngo bamwe canke abatandukanye bashobora gusamira nk'ikiganiro hagati hari umuntu asimbisha ikiganiro ugasaga aravye ikiganiro guhera nko ku munota wa gatanu. Simvuga ibirota byinshi ko yasi nkunda gukora ibiganiro by'umwanya muremure nyene usanga ari hatari. So ugasanga nk'ubu nakoze ikiganiro cy'iminota 10 uciye uza ukacuhera ku munota wa gatandatu ukaca wumva ndiko ndavuga nka visa runaka ukaca uvuga ati okay rero yese akora muri immigration. No ntabwo ari yo nkora, ntabwo nkora muri immigration gusa, ni kwa guhanahana ubumenyi, kwa guhanahana amakuru ku bintu umuntu aba amaze kumenya uko bimeze. Rero twagiye dutangure ntarenze kubicisha amajambo. Twagiye no kuvuga ikibazo kivuga ngo ni gute ushobora kuza kuba muri Australie canke abantu baza muri Australie gutandukanye, harabaza gutembera, harabaza nyene nivyo ngiye kuvuga. So inzira rero nyamukuru zo kuza muri Australie kuhaba ziratandukanye, ariko nyamukuru muri zo nizo ngiye kuvuga, ariko sinza kugenda mvuga ku burebure cyane kubera ko co bikiganiro kinini gose. Ndaza nagenda mvuga different type of visa ushobora gukoresha hama ukaza, cyangwa ushobora kuronka hama ukaza kuba muri Australia. Twagiye rero iya mbere, visa ya mbere ushobora kuzira ko ni student visa. So iyi ni visa yo kuza kwiga muri Australia, ni imwe mu nzira mu maviza ushobora kuronka ukaza kuba muri Australia. Iyi visa ikintu cambere ukuye gutekerezaho imbere y'ivyo subiye inyuma gatoyi mu kuvuga ati ngomba kuza kuba muri Australia, icambere ukuriye kuyumvira no kubanza kuyumvira ngo ngiye muri Australia mu buhe buryo. Ariho haca haza za visa zitandukanye zikuzana muri Australia. Rero visa ya mbere niyo yo kuza uje kwiga student visa, no kuvuga ni visa uba ufise ishure ryakwemeye kuza kugiga ko ngaha muri Australia. Kuri iyo visa bisabwa yuko wemerwa n'iryo shure, kandi bisabwa yuko uba ufise uburyo. Bararaba bakaraba yuko uzoba ufise uburyo bukwemerera kuza kwitunga muri Australia kandi ukaronka n'amahera yo kuriha iryo shure uje kwiga. Nkuko navuze sinza kugenda navuga ngo kuri iyi visa bimeze uku ku muntu ukunyene mwanyandikiye, muzosubira kandi munyandikire ndabe visa yavuzweho cane, yashatse kumenywa cane, aba ariyo ngaruka ku developa mvuga ku burebure ati iyi visa nuku, amahera yayo naya, bitwara kino gihe nuko bimeze. Donc je ndiko ndavuga inzira amaviza novuga ati niyo makuru abantu bazira ko ino, kubera ko kuza muri Australia vraiment abantu benshi baraza kandi birakunda. Iyo visa ya mbere rero yari yo kuza nk'umunyeshuri.
navuzemo ibintu novuga ati ni nyamukuru bagusaba ari byo by'ivyo byo kuba wemerewe kwishure runaka ati muri Australie banyemereye kuja kwiga kuri iri shure ukaraba yuko ufise amahera yo kuzokwirihira iryo shure ukaraba yuko ufise n'amahera azokubeshaho hano muri Australie. Visa ikikurikiraho ni visit visa yo kuza gutembera muri Australie. Visa yo kuza gutembera muri Australie nayo nyene iri mu bituma abantu bashika ngaha muri Australie. Iyi nayo nzoyivuga ko ku burebure mu gihe muzoba mwayimbajije, mugabo ntabwo ari visa ikwemerera iguha uburyo mu bintu bitandukanye bivanye n'ukuntu ngaha wahaje, donc waje kuvisita, maybe we applying nyene wavuze ati je ngiye gutembera. Hari abantu baba bifitiye amafaranga akavuga ati nshaka kuja gutembera muri iki gihugu, nshaka kuja kwitemberera hama nigarukire. Hariho n'abandi avuga ati umuntu abayo inshuti yanje umugenzi yantumye ko ashaka nje kumutemberera, niyo ni visa ikunda. Uretse ko kuri iyi visa ikintu gihari kwa kuntu umuntu aza kuri visa runaka hama agashaka gukora, iyi visa ntabwo bikunda ko uronka akazi muri Australie wayijeko, kubera ko bagufata nk'umuntu yaje kuhamara igihe gitoyi. Mu kuyirambura iyi visa nzovuga ati iyi visa bayikwemereye umara kino gihe nkuko nabivuze, sinza kugenda ninjira kiundani muri visa runaka, nzobivuga kuganiro kirekire bivanye na visa mwambajije cyane mushaka gutahura. Rero nuko iyo ni visa igira kabiri. Visa igira gatatu ni visa ni partner visa canke family visa. Ni mu gihe uba wubakanye n'umuntu afise citizenship ya Australie canke ari umupermanent hano muri Australie nyene, Jean nyene aba hano muri Australie nyene azwi, ari umunyagihugu waho akagutumako ukaza mukabanino, swat nuwo mwubakanye canke n'umufiance wawe canke naho n'umuryango wawe usanzwe uba muri Australie ukagutumaho uba muri ahariho hose wobuba ukaza kuba muri Australie. Subiye inyuma gatoyi kuri rya visit visa, urumva urakeneye kuba ufise amahera n'ubundi azoza kugutunga muri ico gihe uje kuhaba ngaha muri Australie. Visa zose nza kuvuga bararaba yuko ufise uburyo bwo kugutunga hano muri Australie. Iyindi iyo partner visa narimvuze nayo noyivuga ku burebure, mugabo mu bisanzwe ni visa uba watumweho n'umuntu asanzwe abangaha muje kubakana canke mutegura kuzokubakana bivanye na status yiwanyu mugeze ko nimba muri married, nimba ari fiance wawe. Izo zose ni visa za family muri rusange, woyifata ko ari nka visa ya family visa hamwe na partner visa, kuko ijya yindi ya family visa ni visa watumwe ko n'umuryango wawe, swati n'umuvyeyi wawe abino, swati ni uncle wawe abino, swati ni auntie wawe abino, canke naho nubundi muntu mugabo wo muri family yiwawe yagutumye ko ukaza mukagira gute, ukaza kwibera ino muri Australie. Izo rero nizo visa novuga ati nizo visa nyamukuru abantu benshi bazirako. Nari nibagiye hariho n'iyindi visa yitwa skilled job visa. So iyi ni visa uba warigiye ikintu runaka, hama kikaba uwo mwuga wigiye. Dufate nk'akarorero uri umumekanisye, cyangwa dufate nk'akarorero wigiye bino bintu by'ubunesi, nyene ukaba uwo mwuga wigiye ukenewe hano mu gihugu ca Australie, ukaronka inzira yo kwa applyinga kuza gukora ako kazi wigiye. Ubwo n'uburorero ntanze n'imyuga myinshi n'ibintu byinshi ushobora kuba warigiye canke ubuzi bwinshi ushobora kuba ukora ahantu uri, hama ukabwa applyinga ukaza kuba ino ukabukora ubwo buzi. Niyo nayo ni yindi visa. So iyo visa rero y'akazi uba uje gukora, ikintu bisabwa ndaciye ko ku ncamake, ikintu bisabwa nuko uba ufise experience muri ako kazi ukora.
ako kazi ugomba kuza gukora ngaha nuko uba ufisemo experience, kandi n'ikindi naco nuko uba ushoboye. Kuri iyi visa barasaba cyane kuba uvuga ururimi rw'icongereza, uba ufise experience mu kazi ukora kandi n'icongereza ushobora kukivuga, kubera ko urumva iyo uvuye uje gukora uvuye mu kazi ninuje mu kazi, kandi kino gihugu bakoresha icongereza cyane cyane ko wowe uje uvuga ati jewe nje mu kazi nje gukora, nyene uje gukora ukoresha icongereza. Rero izo nizo visa no ushobora kuvuga nti nizo nyamukuru abantu benshi bazira ko visa yo kuza kwiga, visa yo kuza kuba uje kugetinga married n'umuntu wawe, kuba uje muri family yawe yagutumye ko visa ya visit visa, ushobora kuvuga ati je ndagiye kwitemberera, canke umugenzi wawe yagutumye ko waje kumutemberera. Hakaba niyo visa mvuze yo kuza gukora akazi kajanye n'ibintu wigiye canke usanzwe ukora, canke woba warigeze gukora ubifisemo experience. Rero ndabashimiye cyane, nivyo novuga ati nivyo nshobora kwishura kuri ico kibazo mwambajije ati ni gute nshobora kuza kuba muri Australie, cyane ni gute umuntu ashobora kuza kuba muri Australie. Izo nizo nzira nyamukuru abantu bose bari ngaha bakoresheje cyane, novuga ati bakoresha bo kuza kuba ngaha. Hakaba n'iyindi visa nibaza ko noba nibagiye kuvuga yo kuba uri impunzi, ukaba waciye mu mpunzi ukaza kuba ngaha. Izitandukanye n'impunzi, visa zitandukanye n'impunzi nyamukuru nizo nagiye ndavuga. Ego iyo y'impunzi nayo ni ndende, umuntu yovuga ati yoikora ko ikiganiro kinini, ariko ndibaza benshi ku bintu by'impunzi barabizi ingene bigenda. Rero nuko ndabashimiye cyane, munyihanganiraho noba nagiye ndavuga nongera nsubira inyuma, ni kubera ko bibari byinshi. Rero kuvuga ati ndabitondeke ku murongo atahanu navyanditse ngo ngende ndabisoma usanga bigoye, ariko izo nizo visa nyamukuru novuga nti nizo zituma abantu bashika kuba ngaha muri Australie. Ndabashimiye cyane rero abantu mwankurikiye, kandi nimba wumva uri interese n'ibiganiro vyanje no gutumirira gukomeza kunkurikira no gukomeza kunshigikira. Mukomeze mugirire subscribe, mugire like mu buryo bwo kunshigikira, mugire na share, musharingira abandi kugira ngo bashobore kubona ibiganiro ndabagezaho biba birimo guhanahana ivyiyumviro bitandukanye, ubuzima bwa misi yose, gutera inkuru ibintu nk'ivyo kweri. Rero ndabashimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, kandi ku muntu afise iyo ndoto yo kuza ngaha kuba muri Australie nkuko nabitanguye ndabivuga, nta kintu na kimwe kidashoboka. Komerezaho, komeza ugwanirira indoto yawe mu buryo bwari bwo bwose. Yego nimba uvugira ati ugomba kwiyizira kuri visit visa navuze, komeza urondera uburyo, hama ugira amahoshesho, umenya ati mbega ntangurirehe bigende gute. Nkuko ndi ngaha nzoguma ndabaha amakuru y'ibintu byose mushaka kumenya, mfitiye ubushobozi bwo kumenya nkuko nabazaniye ayo makuru y'ivyerekeranye na visa. Rero mukomeze kugira ibihe byiza aho muri hose, ndabakunda. Bye.